Ngaphandle kwalenzwaka siho andinalithemba themba ngaphandle kwalenzwaka siho akunofana. Fading out is Vusinova. Ehamba nayo is 047. Njengoba senitshilo ke Mphulaphuli, we do have apha e-studio Mr. Giwu oyi-principal phaya eKhanyisa Special School. Ehamba naye u-Aseza Ludaka, who is a financial officer. Nalapho ke sabe sithetha ke ngezinto i-projects ezenziwa phayana esikolweni i-special school esenziwa ngabantwana who have special needs. I-classes zabo ke for the skills that they have nail and beauty therapy, they have consumer studies, they have woodwork and timber nezinye but sizawuva kabanzi ke sizixelelwa ngabo. Masinibulise sinamkele apha enkqubeni. Amongst others we have art and craft sizawubabulisa ke principal, masiqale kuwe sikunike ithuba lobuzibulisele kuMphulaphuli uzi-introduce briefly phambi koba ke siqale i-interview, and then sizawunikela ke kusisi Aseza. Sibulele msasazi ekuba ke usenivile baphulaphuli, ngama nguThando ngokwaGiwu, ngumfundisi Ntsapho oyinhloko phaya eKhanyisa Special School, isikolo ke esikuphela kwaso apha eChrisiani yonke East and West. Esisi special school, we dealing and offering services zethu kubantwana abakhubazekileyo intellectually. Sisenza ke i-vocational kwi-differentiated curriculum yaka SID. Okay, Aseza nawe ungazi-introducer briefly ube sobulisa kuMphulaphuli weVukani Community Radio. Enkosi Sisikhanya. Othethayo ngu-Aseza Ludaka, oyi-finance officer phaya eKhanyisa Special School. Apha ecala isikole esidinana nabantwana abane-special needs. Okay, sitshela ke sathi i-topic yethu yanamhlanje is crafting ability, how learners with special needs turn italente into trade. Okokuqala ke masicele apha kuwe principal ba usibalisele nje briefly nge-programs ezenziwayo pha eKhanyisa Special School, and then ke kusizabe sesiya ku-products that ezenziwayo and how they make sales. Masilibulele ithuba nkosazana. Yonke into eyenziwayo phaya eKhanyisa Special School isekelezelwe kwi-vision nemission yesikolo. I-vision ethi ukuba kuxhotyiswe abantwana banikwe izakhono khona ukuze bakwazi ukuphila nakubomi babo bobuntu obudala, benganakanga imiqobo ebekwayo luluntu jikelele kubantu abaphila nokhubazeko. Loo nto siyenza kanjani ke ngoku? Ukuba sibanike izakhono zobomi kwiinkalo ngeenkalo. Okokuqala bafika baphaya beneminyaka ephaya kwiminyaka 9 ne-10. Kwiiklasi zokuqala ke banikwa the basic life skills zokuba bakwazi ukuzihoya babe ngabantu abafanelekileyo. Then from iminyaka 14 till de kuyotsho kwiminyaka 18 banikwa ke ngoku i-vocational skills kwiiprogram ezahlukeneyo. Ezinye zazo zezi sowuzitshilo: consumer studies, food production, consumer studies, sewing, nail and beauty technology, art and craft, woodwork and timber, art and craft. Mvanje siqala agricultural studies and landscaping, coding and robotics, office administration, so as to be relevant kwinto ye-4th industrial revolution. So sibambe ezo program ke madam. Okay, xa ucinga ke ezi skills zi-hands-on zibaluleke ngantoni for aba bantwana, especially considering that bane-learning needs ezingafaniyo? Ya, njengoba ndisitsho masiyiphinde futhi ukuthi ke injongo yethu iphaya kwi-mission, i-vision
nemission ukuba sibanike izakhono zokuba baziphilele ebomini bangaxhomekeki kakhulu kwii-grant ze-state handouts zabantu babe nokuzithemba njengokuba i-society nee-communities zethu zinokubabukela phantsi zibadobelele, so sibanika into yokuba bazethembe, sibanika into yokuba bakwazi ukuziphilela. Okay, okokugqibela ke phambi koba siye phaa kuSis Aseza, abantwana aba ba-involved kangakanani in the production process and ingaba ba-involved from ekuqaleni kwayo, from ukusukela kuye mhlawumbe sebenza like nge-raw materials ukuyotsho ekugqibeleni, okanye mhlawumbi kuba khona apho mhlawumbi in the middle of the process bangona bajoyinayo? Hey, umbuzo wakho ukrele ndiyawuthanda. Like yijonge like in the business chain production, yeah, it is in that model. If uya kwikhampani yemoto mhlawumbi kwiplanti yemoto, babakhona abaqalayo bedesigner, babakhona abenza into ethile, babekhona bepainting, babekhona bejoinery, kubekhona yonke loo nto leyo. So most yezi-skills zethu ke zilolo hlobo, it is in a chain production. Kuyadizayinwa kwezinye, kufungwe, kudityaniswe, kuembroidwe, kwezinye ibe iyi-product eyi-one ye-sewing umzekelo. Kwezinye kuyakhathishwa, kuyajoyinwa like kwi-woodwork, kuyamezharishwa. So baba-involved ngolu hlobo njengoba ndisitsho ndithi baqala bena-14 years. I-curriculum yethu is tailor-made like this, 14 years and 15 years ngaba baqalayo basaqalwa, 16 years up to 18 years ngaba basondela kubumpondo zihlanjiwe bade babe ngompondo zihlanjiwe. So to be frank kwi-question yakho ke, baqala kuqala kwizinto zokuqala kwi-production yalo kweso skill, then baye naso baprogresse bade baye kwi-end production yena ye-product leyo. Enkosi, xa siza kuwe ke Sis Aseza, isikolo sizimaketha kanjani and sizithengisa kanjani as products ezenziwayo phayana esikolweni to the public? Enkosi Sikhanya, sinaye uFacebook page uKanyisa School. If ungangena kuFacebook usijonge phayana kuFacebook, sinayo phaa kuFacebook. But ke ngoku into ebesisayifeyila kuba si-plug maybe up and down, sizi-advertise up and down. But ke bakhona abantu abasaziyo basiyathengisa phaa esikolweni izinto esizenzayo. Okay, kumphulaphula ongayaziyo phaa ekhaya, ongayazi uba what is it exactly le yenziwayo phayana esikoleni, okanye what kind of products abangazifumana phaa esikoleni, ungasibalela uthi sizintoni ezo products? Okay, Nkosi. Sinayo u-nail and beauty technology. Siyacheba phayana, siyazenza i-brush cut, siyarelaxa, siyablow outa, siyabahlamba. Okay. Sibe no-consumer studies we-food production. Siyazenza phayana izikonzi zethu i-2 esiyi-1. But if ever unomngcwabo okanye unalo equation onayo, siyakwazi uba sikwenzele i-bucket yakho ye-20 litre nge-500. Okay. Sinazo ne-rocks phaya class ye-food production, zona i-R3 eyi-1. But ke ubufuna i-bucket siyakwenzela nge-550. Sibe nayo i-consumer studies aba bathungayo, ezibebetshela umfundisi. Siyazenza phayana i-pillowcases, siyayenza imiqamelelo, siyayenza i-windproof strip, ezinto zofaka apha phantsi kwecango akukho umoya. Oh, okay. Yes. Siyakubhalela into yakho, impahla yakho ofuna uyibhalelwa. Siyazenza i-duvet, siyazenza ne-decoration. Okay. Xa unalo event unayo ungasicela phaya esikolweni for siyokudecorate. All right. Okay. Sibe nayo i-woodwork and timber. Phayana sinaso i-stage, siyasihayarishisa naso. Sibe nayo i-shoe rack, ziyashiyana ke uba zinjani, khona e-850, khona e-950. Sibe nazo ii-trays, nazo ziyashiyana uba ufune njani, but zona ziqala ku-150 ziyotsho ku-250. Sibe ne-bread bin eyi-450, sibe ne-phone stand, ziyashiyana ke nayo uba enjani nenjani, then wena uyawutsho ngeprice yakho. Then sibe ne-vegetable stand, yona iba yi-450. Sibe ne-ironing board yethu yi-600. Sibe nezitulo i-bench
sizona yi-300 neetafile nazo siyazenza Mhm. nezitulo ezi zizofakwa kwiibhaki zasezilalini nazo siyazenza. Sibe naso nesitulo netafile for umntana xa efunda okanye xa esitya. Sibe nayo ne-wine rack yona yi-350. Sibe nayo neklasi ye-art and craft. Siyazenza phayana, senza amakhandlela aqala wona ku-R30 amancinci then amakhulu ibe yi-R50. Sibe nee-key holders yi-R30 nazo ziyashiyana uba ufuna enjani. Sibe namabhanti, amabhanti wethu aqala ku-150 nawo ayotsho ku-300. Sibe nee-beads nazo kuyashiyana uba ufuna i-bead enjani then kwenzela from i-250. Siyahayarishisa ngeholo, iholo lethu yi-350 if ever uzoba necawe okanye uzoba naloo nto uzoba nayo, loo event uzoba nayo singakuhayarishisela iholo. Siyahayarishisa ngee-dormitories zethu, siyahayarishisa nge-cool room yethu if ever okanye kuzobakho icawe. I-most yecawe ziyangenela phayana esikolweni, sizihayarishise kwezi zinto sendizibalile, ii-dormitories, iholo ne-cool room. Ingaba nibakhe nibe nazo i-special events okanye ii-products zenu ke ziba khona unyaka lo wonke okanye mhlawumbi kuba khona mhlawumbi your-special events whereby into ezithile nizithengisa kweso special events okanye nenze a special event just so nizothengisa mhlawumbi ii-products ezithile okanye nje all year round ziba khona as products esikolweni? Ziba khona sis all year round. Qha wena xa ufake i-order yakho utsho uba usifuna nini, especially naxa kukho i-parents meeting kulapho ke ziba khona sizenze. Or if xa ufunile umzekelo izikones uyakwazi umntu ufowuna atsho athi ucela ibhakethi yezikones simenzele. Okay, bese sitshilo ke apha enqobeni obana namhlanje we're shining a spotlight on people abenza businesses, even though ke ingeyo business per se, but ke besithetha ngabantu who have special needs okanye mhlawumbi abantu who are neurodivergent abaphumelelayo in businesses. But ke we can't shy away from the fact that abantu babanayo mhlawumbi i-question marks zoba hayibo ezi zinto nyhani zenziwe ngabantwana abafunda kwesa sikolo ikhanyisa, because some of them don't even know uba kwenziwa ntoni kanye phayana. So baye baresponde kanjani abantu xa befumanisa into yobana ezi items mhlawumbi zintle kangaka, because ndikhe ndazibonela nam ngokwam ubana bareaktha njani xa bebona uba ezi zinto zenziwe ngabantwana abafunda ekhanyisa special school. Abantu abareakthi, abanye baba proud. Abanye ke banalaa nto yoba umntana ofunda e-special school akho nto anokwazi uyenze nophuma ezandleni zakhe. So abantu baba surprised izinto ezenziwe ngabantwana bethu kakhulu. Okay, xa sisiza ke apha kuwe principal, singathi in what ways does a producer and selling these products build the learner's confidence in the sense of your achievement? Msakazi ungayibona kwi-excitement ebonakala emehlweni wabo when they stand bemaketha izinto abaziproducileyo. I still remember one boy bekujikela i-departmental official kwi-workshop yabo yase-woodwork. Uvele waswayisela utitshala wakhe ecaleni, yanguye omakethayo kwezo departmental official ezinye bezisuka eZwelitsha ibiza zakwa-infrastructure. Okay. Abanye besuka edistrictini eNgcobo. So it gives them ukuzingca nokubona ukuthi nabo they can make something and have an input and an output kwinto yokuproducer for ilizwe, ibe into ebonakalayo ne-appreciatewayo ngabantu. So ibanika ukuzingca kakhulu loo nto leyo. Yes, we live in a world where now siyabona uba sometimes kwezinye indawo companies okanye organizations are working towards inclusivity yabantu who have mhlawumbi these special needs. Xa ucinga ezi skills zingabanceda njani abantwana after they leave school in terms of employment and starting their own businesses okanye mhlawumbi living more independently? Sisiqalo msasazi ukuba sibanike izakhono, and then members the community nabo they have to play their part
mhlawumbi uba uke ube khona kwiimbizo zethu apho sidibanayo no-social development ngexesha le-back to school campaign, iyatshiwo nje kamhlophe ukuthi ke now you have done your part. And the members of the community and the society bamele nabo babe ready ukwamkela nokulinka ukuthi ke ngoku ezi zakhono zizawuqhubekeka kanjani na. That is our appeal ke koosomashishini bethu abaqhubekayo nezi skills, in so much that there is a young guy apha eQala Reserve yakwaFuno ekwicici loku-establisha an aftercare center upartnerisha ke ne-Association of People with Disability, which is based in Port Elizabeth. Bebeke benza i-visit apha, then bayojonga iiprogram esizenzayo phaya eKhanyisa, then becenga naye ukuthi ke ngofuneka a-aligne kule center yakhe izawuestablishwa apha eQala Reserve, kwenziwe ezaa skills so that xa bephuma apha abalapha esakhe isizwe babe nendawo yokuzenza. Then there is an appeal ke to abanye omasipala apha kweli lakwaTshonyane laseChris Hani, njengokuba ke isikuphela kwe-special school nabo babe nazo iindawo ezinjengezo, like ikhona enye eseCofimvaba eChamama, wena msasazi, Yes. isekwi-initial stage yayo nayo iyafuna usapotwa kakhulu. And then we appeal ke nakwezinye iindawo zibe khona ezi aftercare centers apho zizawupartnerisha ke ngoku naba bantu banezakhono bakwii-communities bakhona apha ecala, like oonasika omjiqiza, like apha ePhakamisane abenza this nto ye-woodwork. Yes. There is another guy ephaa ngaseNew Horizon esikolweni naye wenza le woodwork. Bakhona noomama abathungayo njengokuba sisenza le sewing. We appeal to them babazivule izandla so that abantwana bethu bangene phaya baphangele. Bakhona nabantu abacaterishayo njengoba sisenza le food production. So asenza izinto ezi-out of the context yendawo abaphila kuzo abantwana bethu. So we appeal ke to the members of the community ukuthi bazivule izandla so that nabo babonakale kule nto ye-inclusion noku-integrate abantwana bethu to the greater society. Okay, kusisi Asezandi, ndiyabuza ubana how does how does the money eraiswe from i-sales ezenziwe i-sales ezenziwe zezi products ezenziwa ngaba bantwana benefit the school and the learners? Nkosi msasazi, iyasibhenefitha kakhulu imali eyenziwe zii-sales zabantwana. Umzekelo e-woodwork, i-woodwork eyona yenza ii-sales ezinkulu. But nezinye u-food production nayo yenza kakhulu. So siyayithatha laa mali siyibhankishe iphinde isincede kakhulu uphinde usithenge ezinye izinto zesikolo. If I may add ke msasazi, kwi-subsidy ye-state sinikwa is it 80%, then they would say no 75%, they would say u-25% sifuna ukubona ke na uba uyakwazi ukuzimela usosidoto, you will do your fundraising to make it 100%. So ezi sales athetha ngazo ke uAseza ziye zisincedise kakhulu ke ngoku kule 25% ekuthiwa funeka sizifundraisele, so zigcwalise ke kwi-school fee, usitsho sikwazi ukuthenga imibane, sikwazi ukwenza nezinye izinto ezingekho provided for kwinto ye-grant ne-subsidy ye-state. Okay, what would you like for a public understand the most about the capabilities of e-learners with special school? Lo mbuzo uza kuwe ke principal phambi koba sivale. Msasazi, ndingathetha kakhulu apha, ikhona i-misunderstanding, misconception, misinterpretation ye-disability. That is, aba bantu ngabantu, ndike ndava apha kaloku sisuke epasikeni kushunyayelwa apha kuthethwa ngabantu ababebekwe lecaleni abaneqhenqa. Kwezinye ii-communities nakwezinye ii-families aba bantwana baye babekelwe eceleni ngokungathi akukho kwanto enovela kubo. Abanye ubabona bafuneka besithiwe bangabonakali. Kanti ke aba bantwana bayintsikelelo. Xa bethe babamba iskill, indlela abafunda ngayo abafundi mhlawumbi ngale ndlela iqhelekileyo ye-public ordinary school. They learn through i-modeling. Xa besibambile kwi-skill ungamangaliswa. Mna ifowuni ezinye ii-features apha ndizifundiswe ngabo. Uyabona, kwinto yeteknoloji xa uthe wabafundisa ke ndijonge njengoba kusithiwa yi-differentiated curriculum, indlela abafundiswa ngayo bafundiswa ngendlela e-practical and bayayibamba benze.
So I'm appealing ke nakwi-members ze-communities nakwi-families babaxhase kangangoko bangabavimbi amathuba because they can do. And ke ndikuvile nawe apha enkqubeni yakho ngondizayo ndikumamele usitsho uthi they can learn and they can do. Sinabantwana bane-autism apha ke spectrum, abanye abafundileyo kwinto ye-statistics nento ye-numbers, they are excelling. Abanye bathi bayoba zii-professionals. So even naba if you can look at izikolo zezi-skills, azizinintshanga ke apha ke izikolo zezi-skills like kwelaa cala lase-Nelson Mandela banee-workshops zabo ezokuspreya imoto, eze-upholstery nezezinye izinto. So they can do bade ba-excele ukwegqitha aba bantu sithi uyandibona Yes, sithi ke yes. sithi ba-right. Yeah. So let us give them the opportunity they deserve. Okay. Uh, Sis Aseza, in closing, ungathanda uthini kwi-community uba mayisupporte these learners nomsebenzi abawenzayo bazi ngezi services bazothenga nezinye products that are produced esikolweni? Nkosi msasazi. Okokuqala, ingase ndiqale phaa ezikolweni ne. Yes. Ingase ootishala ezikolweni babe babona abantwana babaqhubela phambili, bakhawuleze baba-identifye baye kwi-special schools. Umzekelo, not that xa ufunde e-special school awubhadlanga, ingase basuse la mentality. Yes. Babazise abantwana kwi-special schools. Umntana akho xa efunda e-special school, it's not like ungumntana o-different kwabanye abantwana. And xa umbona umntana akho beyasilela nawe ezincwadini, ingase umkhangelele and ummele amzamele i-special school so that azohamba ayofunda ezi skills. Zininji ezi skills. Umzekelo umntana uzofunda abheke phambili abe engayazi kwale nto ayifundayo. Athi sephambili abe engasazazi uba makathini. Then if beziswe kwa-early kwi-special school azofunda ezi skills, at least bezawukwazi uzizamela indlela yokuphila. Thank you so much, Mr. Giwo nawe Sis Aseza, for joining us. Sithembe ke abaphulaphuli bavile nge-products ezithengiswayo kanye ne-services eziqeqeshwayo ekhanyisa, and that bazawukhuthazeka nabo bakwazi ootishala, especially njengoba usutshile nabazali, bakwazi u-identifya izinto zoba bakwazi uba mhlawumbi umntana udinga i-special needs, basuse nalaa misconception yoba umntana xa efunda kwesa sikolo ngumntana onjani. Siyabulela kakhulu ngexesha lenu and sinqwenela nabantwana nani impumelelo kwixesha elizayo. Bangayilibali ne-Facebook page yethu. Okay, please. Ngicela uphinde bakhumbuze ithini i-Facebook page yenu? Ningayilibali i-Facebook page yethu nguKhanyisa Special School. Okay, ikhona enye indlela abanye abantu abanga-accessa ngayo, mhlawumbi umuntu xa efuna izinto uya straight esikolweni Xa efuna okanye izinto uya straight esikolweni or angazama angafowuna nofowuna emntwini onenamba yaseKhanyisa, angayithatha nenamba yam even naba kubani umntu onenamba yam. Okay. Yes. Okay, thank you so much. Ngexesha ke sizawubaleka siye phaya ezindabeni. Besihleli naye ke uMr. Giwo ongu-principal phaa